Nii nägime väga ilusat ka üks esimest matsi esimest raundi ja veel korra täpsustus, mis asi on K1 on kickboksi Jaapani versioon, kus on lubatud lüügid kätega, jalgadega, nikka, kõlvedega, et kindlasti sellist jalatööd oli siin tundav rohkem kui võibolla eelmistes matsides. Saavad veel võistlejad natukene puhata, see paus ei ole pikk. Matsid toimuvad siis 3 round ja 3 minutit süsteemis, 10 sekundit veel. Kaitsis korralikult tehnika. Vasta tohe. Ei, ei, ei. Vasta. Vasta.
Vamos!
Läbi. Nii, aru saadame, et emotsioonid teinekord kevad üle ja loomulikult mõlema võitleja tiimid elavad oma võitlejatele kaasa. Mõlemad võitlejad olid väga tublid ja me nägime väga, väga ilusad K1 matsi. Kallid külalised, teile palun aplausi kõikidele, kõikidele võistlejatele. Täna vanu, kallid spordisõbrad, täna õhtud siis esimest korda sekundandi loobumise tõttu, see on pea kohtuliku otsus, sekundandi loobumise tõttu läheb siis võit selles matsis. Palun võistel tuge siia kahele poole tüdrukuid. Läheb siis võit selles matsis kuni 76 kilo K1 punasesse nurka Contract Fighteri võitlejale Henri Salametsale. Ja vägagi sümpaatselt võidelnud, väga visavad. Teine koht siis selles matsis kuni 76 kilo K1.